No witajcie, pasieka Sebi. 17 luty, sobota. Godzina jakaś 11:30. Długo czekałem na ten oblot w Mazowieckim. U nas w ostatnich dniach było, można powiedzieć, pochmurnie. No ale dzisiejszy oblot, jak widzicie, na całego. Nie wiem, czy widzicie już na obnóżach, pszczoły niosą pierwszy pyłek. To z pewnością jest leszczyna, której tutaj dookoła jest bardzo dużo. Obszedłem tutaj te wszystkie ule, mam ich tutaj 15, więc nie tak aż dużo. Widzę, że we wszystkich ulach rodziny żyją, także myślę, że najważniejsza kwestia do weryfikacji na tym etapie, czy wszystkie rodziny przeżyły. No mnie to bardzo cieszy, że u mnie wszystkie rodziny przeżyły. Przejdźmy tutaj, zobaczycie. To, co będę chciał dzisiaj zrobić, to przede wszystkim jedną rzecz już zweryfikowałem, czyli to, czy żyją. Zobaczcie, na odnóżach żółty pyłek już noszą i bardzo dobrze. Było w ostatnich dniach ciepło, więc matki z pewnością zaczęły szczerbić. Nie będę chciał weryfikować tego dzisiaj, rozsuwając gniazdo, natomiast jak widzicie, tutaj mam już uszykowany karton, więc z pewnością będę chciał zweryfikować osyp, jaki jest w poszczególnych rodzinach. Ostatni film nagrywałem bodajże na początku listopada, gdy tutaj dookoła było pełno śniegu. Od tamtego czasu pszczoły miały ze mną zupełny spokój. Zaglądałem tylko delikatnie pod powałkę, sprawdzając na sondzie, jaka jest temperatura. Temperatura, w zależności od tego, gdzie ta sonda była, utrzymywała się, czy to w kłębie, czy poza kłębem, od 9 do 20 kilku stopni. Natomiast nie ma to najmniejszego znaczenia. Największe znaczenie ma to, że wszystkie rodziny latają. Wszystkie rodziny latają, oblatują się, także pierwszy oblot. A to, co dzisiaj będę chciał zrobić, to tak, przede wszystkim, tak jak mówiłem, osyp. Będę chciał pomóc troszkę im sprzątać z dennic. Strzepię cały osyp. Później wszystko oczywiście spalę. Zajrzymy pod powałki. Ja dosłownie tydzień czy 2 tygodnie temu położyłem praktycznie w każdej rodzinie, z kilkoma wyjątkami, gdzie widziałem, że na przezroczystej powałce, że pokarmu jest bardzo dużo. Położyłem profilaktycznie ciasto. Ja mam dosyć dużą dozę pewności, że tego pokarmu tak czy tak by wystarczyło. Natomiast doszedłem do wniosku, że i tak to ciasto mam kupione w zeszłym roku, więc wykorzystam, będę spał spokojniej. Zobaczymy w poszczególnych rodzinach, czy faktycznie pobrały to ciasto. No nie wiem jak wam, ale mi ten widok się bardzo podoba. Tak jak mówiłem, tutaj w Mazowieckim trzeba było długo czekać na to słońce. Nareszcie przyszło. Zobaczmy jeszcze w starym ulu. W starym ulu tak samo. Jedna rzecz, którą będę chciał jeszcze zweryfikować, to jak widzicie, u mnie rodziny są na 1,5 korpusu, ale tak naprawdę pod spodem. Gniazdo jest tutaj pod powałką. Pod spodem jest taki naturalny magazyn na susz, także bardzo ciekawy jestem, jak będzie to wyglądało. No zobaczymy, będziemy mieli okazję to zobaczyć. Mam nadzieję, że pszczoły na to pozwolą, nie będą zbyt agresywne na tym etapie. Podkurzacz co prawda jest rozpalony, ale no jeśli się uda, to może nie będę z niego korzystał. No dobra, słuchajcie, przejdźmy sobie po kolei. Ja jeszcze tutaj nie zaglądałem. Zobaczmy tutaj. No i co? Widzicie, temperatura 31,3. No także ewidentnie matki czerwią. Tutaj pokarmu akurat nie ma. Także widać, że pszczoły ogrzewają już czerw. Idźmy dalej. No cóż, tutaj wygląda to bardzo dobrze. Nie obsiadają wszystkich uliczek, ale jak widać
żyją. Ja widzę, że pokarmu tutaj jest wystarczające, ponieważ widzę go od góry. Tutaj mamy starą krainkę. W tym roku będzie matka wymieniana. No dobrze, idziemy zobaczyć dalej. Jak widzicie, te powałki plastikowe, te przezroczyste powałki, one są fajne dlatego, że faktycznie można podejrzeć, jak wygląda sytuacja w ulu. A tutaj zobaczcie, widzicie, tutaj jest odkład zeszłoroczny. Przez 2 tygodnie pobrały bardzo mało pokarmu, pobierają tutaj. No i w zasadzie pobrały go faktycznie bardzo mało. Temperatura tutaj jest 20 stopni. Natomiast to może wynikać z tego, że ta sonda jest poza kłębem. Tylko tyle. Dobra, idziemy dalej zobaczyć. Zobaczmy tutaj już temperatura 26,5. Prawdopodobnie sonda jest w kłębie. Zobaczmy, czy tutaj był podawany pokarm. Nie, tutaj pokarmu nie było. Także nie zobaczymy. Tutaj. O, zobaczcie. No tutaj tego ciasta pobrały, że no jeszcze troszkę im zostało. Ja oczywiście tutaj nie będę im dokładał. Nie wiem, co mi tutaj dzieje z tą stroną. Także jak widzicie, pokarmu pobrały bardzo dużo i idą do końca, więc no ciekawy jestem, jak wygląda sytuacja tutaj w tym ulu. No, zaraz sobie to zobaczymy. To jest ul numer 7, to była bardzo silna rodzina, więc no cóż, możliwe, że od tego ula sobie zaczniemy. Tutaj tak samo, widzicie, pobrały i pobierają dalej. Tutaj też sobie zobaczymy. Dobra. To już jest ocieplenie. Tutaj pokarmu nie było, ale zobaczcie, pszczoły na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 uliczkach. Pokarmu jest bardzo dużo. Tutaj widzicie zasklepiony pokarm. Ja tego pokarmu przy zakarmianiu nie żałowałem. Co więcej, zostawiłem troszkę pokarmu naturalnego z nawłoci. Także wygląda na to, że tu jest wszystko bardzo dobrze. Idziemy dalej. Tu mamy 5. Tutaj zrobiłem coś takiego, dałem dystans, położyłem na pokarm na ramkach. Nie miałem tutaj za bardzo innej możliwości. Są zainteresowane, natomiast nie widać przez to, czy faktycznie pobierają, czy tam w środku, czy nie. No prawdopodobnie tak, ale tutaj też sobie zajrzymy. Tutaj, no zobaczcie, pobierają i to całkiem sporo. Sucho widzę jest w ulu, to mnie bardzo cieszy. Tutaj oczywiście troszkę wody się skropiło, to wynika po prostu z tego, że jest ciepło pod powałką. Może przedostatni jeszcze sprawdzimy pokarm tutaj, jak wygląda sytuacja. No analogicznie, zobaczcie, pobierają ładnie, najwyraźniej potrzebują. Jest ciepło, także pobierają. No dobra, ja bym chciał jeszcze zobaczyć tutaj ten odkład. To jest odkład, który był bohaterem kilku filmów, dlatego że tu mamy tą krainkę Peszec. To był notorycznie rabowany odkład w zeszłym roku na jesień. Ja byłem przekonany, że tutaj ta rodzina nie ma szans przeżyć. Ciekawy jestem, jaka jest silna. Zajrzymy sobie albo dzisiaj,
któryś kolejny dzień do niej. Póki co zobaczymy, czy pobierają pokarm, dlatego że akurat tej rodzinie tutaj od tej rodziny zacząłem, jeśli chodzi o podawanie pokarmu i zobaczcie, to wygląda na to, że nie potrzebują, że były tak zakarmione, że tego ciasta nie potrzebują, ponieważ go nie pobierają. To mnie bardzo z drugiej strony cieszy. No, zobaczymy, czy ta siła jest wystarczająca do tego, żeby ten pokarm pobierać. Ale oblatują się, żyją. Więc wygląda na to, że wszystko jest w porządku. No dobra, słuchajcie. Zrobimy tak, że faktycznie zaczniemy od tych osypów. Z tego, co podglądałem sobie zimą, to w tych ulach, gdzie mam, w tych dwóch ulach, tutaj mam bakwasta. Tutaj może być dosyć duży osyp. Tak sobie podglądałem, no chyba że już sobie pomogły. Jak widzicie, tutaj troszkę tej pszczoły leży na ziemi, więc już troszkę czyściły. Tam sporo leży. Zobaczymy, jak to wygląda. No sam jestem tego bardzo ciekawy. No dobra, to ja przepinam się na statyw i sprawdzamy. Tu mamy pierwszą rodzinkę. To jest również odkład zeszłoroczny, gdzie też było poddawane ciasto. Tu jest część czysto. Tu jest czysto. No bardzo ładnie to wygląda. Pobierają pokarm. Słuchajcie, tak naprawdę ja widzę, że jeśli chodzi o osyp, to chyba tutaj nic nie będziemy robić, ponieważ nie ma co tam zbierać. Zobaczmy jeszcze tutaj, jeśli chodzi o pokarm. Tego pokarmu jest wystarczająco, więc nie ma co tutaj grzebać. Zajrzyjmy sobie tutaj. Nie będę używał dymu, bo wygląda na to, że nie jest to potrzebne. O! No jednak tutaj, słuchajcie, jest co sprzątać, jak widzicie. Jest tutaj co sprzątać, więc sprzątniemy im. Pomożemy troszkę. Oczyścimy to im tutaj. To są gryzy ramek. No dobra. No i tyle jeszcze. Słuchajcie, pójdę po szczotkę i troszkę tutaj zmiotę. Nie chcę tego robić akurat tą szczotką. No i pierwsza rodzinka będzie oczyszczona. Dobrze to wygląda tutaj. No dobra, jesteśmy przy drugiej rodzince. Zobaczmy, jak ta sytuacja wygląda. To jest ta rodzinka, która ma 30 stopni w środku. Prawdopodobnie nie jedyna. No ale zobaczmy, jak wygląda sytuacja z tymi ramkami pod gniazdem i przede wszystkim z nędnicą. No słuchajcie, tak to wygląda. Tutaj jest... Ja będę to zabierał, będę to oczywiście oczyszczał. Sprawdzę tylko sobie, czy jest ślad barciaka. No i słuchajcie, nie ma. No, tak jak wszyscy zapewniali, to jest bardzo dobry sposób na przechowywanie ranek przez zimę. Oczywiście to jest troszkę zgryzów z gniazda, ale to raczej nic nie szkodzi. Ja to już teraz będę zabierał. Zobaczmy, jak wygląda osyp. Osyp wygląda
osyp wygląda tak. Można powiedzieć, że tragedii nie ma. Zupełnie standardowy osyp. Także czyścimy, strzepujemy. Zapytacie, czy dezynfekuję dennicę. Tak, ale nie teraz. W zasadzie nie dezynfekuję, tylko ja wymienię, dlatego że mam drugi komplet. Także pszczoły wiosnę rozpoczną na nowym komplecie dennic, a tam sobie na spokojnie wyczyszczę. Oczywiście jeszcze jedną rzecz zrobię, żeby podwyższyć im temperaturę. A tutaj założymy już szufladę. Oczywiście troszkę tutaj jest rozszczelniona, żeby miały jednak nadal wentylację. No i tak już będą szły do wiosny. Zobaczmy sobie może jednak jeszcze chwilkę, tylko mam nadzieję, że będzie to widać. No tak to wygląda. Tak to wygląda, słuchajcie, tu jest full pokarmu. Nie będę im tutaj tego rozszerzał, zobaczcie, tylko nawet tutaj. Całkiem. One noszą wodę, tutaj widać troszkę wody. Ale tutaj wszędzie jest, jak widzicie, pokarm. Także przykrywamy. Dobra, idziemy dalej. Jesteśmy przy kolejnej rodzince. Robimy dokładnie to samo, czyli najpierw zobaczmy, jak wygląda stan ramek w tej pół nadstawce, w zasadzie pół podstawce, można by powiedzieć teraz. O, ciężko. Ciężko, czyli jest pokarm. Tutaj widzicie, to jeszcze jest z pasków szczawiowych. Oczyścimy tutaj, tylko wam pokażę. Nie ma śladu barciaka. Nie ma śladu barciaka. Ramki są czyściutkie. Oczywiście to jest z góry jest troszkę zgryzów, ale to nie jest problem. Ramki zabieram. Osyp, widzicie, tak wygląda. Osyp wygląda tak. Osyp, można powiedzieć, nic szczególnego. Podobnie karton. Tutaj zakładamy, szufladę zakładamy. Ja nie dosuwam do końca. No i zobaczmy jeszcze sobie. Jak wygląda ta rodzinka. No widzę, to jest bardzo dużo pokarmu, także nie będę ich tutaj niepokoił. Tak jak mówię, nie chcę używać dymu. Tutaj w tej rodzince wszystko jest w porządku. Także zamykamy. Jeszcze tutaj dzisiejsze jest zamknięte. I idziemy dalej. Tutaj też wszystko wygląda, że jest w porządku.
Kolejna rodzina. Zobaczmy półnadstawkę. Oj, tutaj też jest bardzo dużo pokarmu. Już to czuję. No i co, zobaczmy tutaj. Nie ma śladu barciaka. Ramki czyste. Oczywiście tutaj się od góry troszkę znalazło zgryzów. Ale to nie problem. Jeśli chodzi o osyp, osyp nie jest też spektakularny. To jest zupełnie środek, mogę powiedzieć. Także podobnie. Też damy tutaj tackę. Tam odwrócę tutaj. Tutaj mają przewiew, wentylacja nadal będzie. No dobra, zostawiamy. O! Dobra, może zajrzyjmy sobie też do tej rodziny. Tak to wygląda. Posiadają raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 uliczek. Jeśli chodzi o pokarm, zobaczmy sobie tylko tutaj. Pełna ramka, tutaj widzę pokarm jest. Ale one tutaj mają również podane ciasto, więc tutaj wszystko jest jak najbardziej w porządku. Jest ciepło, więc tak naprawdę można powiedzieć, że ich to wcale nie niepokoi. Jak widzicie, względnie są łagodne, nie atakują. Nadal podkurzacza nie użyłem, co mnie również bardzo cieszy. Najbardziej zastanawiam się nad tą jedną rodzinką w Starym Ulu. Ona jest najbardziej taka agresywna. W tym roku będziemy tam wymieniać matkę. Dobra, zamykamy, idziemy dalej. No i kolejna rodzina. O, tutaj to dopiero jest pokarmu. Ojej. No i zobaczmy, co tutaj się dzieje, dlatego że te pszczoły tutaj są. No i tu jest ciekawa sytuacja, ponieważ mam wrażenie, że tutaj troszkę jest, słuchajcie, pokarmu. Tak, co tu się stało? No tutaj się stało tyle, że podczas zakarmiania one ten pokarm sobie tutaj przyniosły. No i co teraz zrobić? No, zrobimy tyle, że zostawimy im ten pokarm. I akurat w tym przypadku tą półnadstawkę tutaj zostawimy. Jeszcze co najmniej, powiedzmy, do jakiegoś połowy marca. No i to jest silna rodzina, albo nawet bardzo silna. Zresztą zaraz sobie otworzymy. Najwyżej ta rodzina będzie miała 1,5 korpusu. Zobaczmy, jak wygląda osyp. Osyp jest bardzo mały. Jak widzicie, wręcz minimalny. Matki tutaj nie ma. Czyścimy.
No i dobra. No i z powrotem. Jak widzicie, tutaj pszczoły mają na odnóżach pyłek. Zdecydowanie jest to leszczyna, której tutaj jest bardzo dużo. Słuchajcie, tego pokarmu jest tutaj tak dużo, że ciężko mi to unieść. Także z pewnością tutaj o pokarm się nie martwię. Pójdziemy do kolejnej rodziny. Może żeby ten film też nie był jakiś tak strasznie długi. Słuchajcie, zajrzymy wspólnie do tej rodzinki jeszcze. A na koniec pokażę Wam tak naprawdę sumę osypu z wszystkich rodzin. Z 15 uli. Tutaj widzę, że już czuję ciężar tego gniazda. Jest bardzo dużo pokarmu. Tutaj jeśli chodzi o ramki, są puste i też a tutaj akurat nie, pszczoły nie nanosiły pokarmu. Jak widzicie, wszystko jest w porządku. Dobra. Zabieramy. Osyp też bardzo mały. Czyścimy. Zakładamy szufladę. Ja zakładam do góry dnem. Mamy przewiew. Jest wentylacja. Odkładamy. Zobaczmy sobie jeszcze do tej rodziny, jak to wygląda sytuacja. No i sytuacja wygląda tak, rodzina wycentrowana. To jest pełno pokarmu. Nie chcę wyjmować tutaj, ale jest cała deska pokarmu. Tu mamy pokarm wszędzie. Widać, chłop już jest troszkę rozluźniony, ale wygląda to bardzo dobrze. Posiadają w zasadzie wszystkie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 uliczek. Wszystko w tej rodzinie jest ok. Idziemy dalej. Słuchajcie, wszystkie rodziny zostały przejrzane. Jak widzicie, w związku z tym, że zaglądałem do tych uli, to oblot jest w tym momencie jeszcze większy. Wszędzie pszczoły latają, co bardzo cieszy. Niech się oblatują. Jeśli chodzi o osyp, no muszę przyznać, że był bardzo mały. No, może powiedzmy, że standardowy. Jak na 15 rodzin. Wszystkie półnadstawki spod gniazda zostały wyjęte. Natomiast najważniejsza informacja jest taka, że wszystkie pszczoły żyją, wszystkie rodziny żyją. Jedna jest słabsza, ewidentnie słabsza od innych, także prawdopodobnie będę łączył. Słuchajcie, każdy pszczelarz wie, że w tym momencie, wy tego nie czujecie, ale ja czuję fantastyczny zapach z uli. Każdy, kto ma pszczoły, to wie, jaki to zapach. No dobra, prawdopodobnie teraz dam im sporo spokoju na kolejne tygodnie. Pokarm jest, wszystkie rodziny żyją, oblatują się. Wygląda na to, że matki już wychowują czerw, także pora dać im troszkę spokoju. Zobaczcie, tutaj
noszą pyłek. Nie ma co im teraz przeszkadzać, wygląda na to. Do zobaczenia.